fiestas navideñas y también la festividad de Año Nuevo. Espero que se la hayan pasado con sus familiares y amigos a toda madre. Espero que sí, que haya sido así. Les mando mis mejores deseos. Esperemos que este año nos vaya mil veces mejor, mil veces mejor. Hoy les traigo una ASMR con sonidos de agua. Ya había sido mucho tiempo que me lo habían estado pidiendo y hasta apenas hoy pude